Fata mic. Msinga kidogo. Msinga. Ladies and gentlemen, we're going to see the star. Welcome on the stage. Iteye ubwoba papa. Pull up. Wagwan, it's your boy JB Son. Here we go. Man, Vumbi le comédien. Hey, Vumbi le comédien de la capitale. Mpano yo muri Abuze Night Comedy. Hey, nibaza ko mwese muyizi. Let's go bro. Ayo maji. Wagwan. So. Ntabwo nokwirwa nakutondora papa nawe urivuga. I'm Kali Ojiro comedian. Kali Ojiro comedian. Nanje I'm JB Son. So, Eyo, Mr. Kali lo comedy. Oji, Mr. Kali Oji lo comedy. Impano yo muri Abuze Night Comedy. Muri Elimi Comedy. Elimi Comedy. Umvise abarundi yo tugeze. Elimi Comedy, papa. Nagutumiye muri Abuze Night Comedy. Zova imbavu zakomanye papa. Abuze Night Comedy. Elimi Comedy Show. Yeah. No comedian. Akabazo kawe. Iyaba comedy. Iboreza ari nk'inyomwa kiyoboreza. Wewe wumva uborewe kubera urugero. Samples. You see bro, iya comedy ari kinyobwa kiboreza umujama waborewe samples niyo zo kwigeze aba umuntu muzima. Oya. No gumamera uko gusa. Nagaranizo. Bro. So, cyangwa ko impano umuntu arimo down. Kali Oji comedian. Ikunda kwambura amagarade rero. Agakantu ka comedian nza nibagiye guranca amande. Ahubwo yabari agashora afungwa. Umenga nije naguhaye. Sio wabaye man. Apari ya comedy. Umva iyindi mano wocu ukora. Football. Umukomedian akina football. Bene ubu ndakina. No comedy. Nawe usizemo comedy koko. Babyitwa? Mupolivara. Mu bintu byose. Chama yaranize papa. Mu gifasa bavuga ni omonitala. Kuvuga comedy itaza kubaho. We uri mu footballer akomeye cyane. Ya, cyangwa mu journalist, cyangwa mu promoter, cyangwa mu MC. Ibyo byose ni ibintu nkora. Bikurimo? Byose bindimo. Mnasikia tala? Unaona tala papa? Le comédien footballer MC. Vipaji niko nazo. Vipaji niko nazo. Wagwan. Fata mic. Msinga kidogo. Ladies and gentlemen, we're going to see the star. Welcome on the stage. Iteye ubwoba papa. Ivyo umva babyitwa nagahogo. Gahogo ndagafise manje. Eyo bro. Papa. So nishimye guhura nawe. Basi njyewe nakora muri Abuze Night Comedy ibikorwa byanyu uvuga ati this guy bro. Navuga ati anakwica je mumpuze nawe. Sinzi ukuntu ndakugonze musaza navuga ati ntiwancika. Kare akabazo kanyuma. Urumva? Akabazo kamwisho. Jewe ndi mu nzu yawe. Ariko nta kintu na kimwe wokora kugira usohore umva ndinde. Ndinde uri umupangayi. Ndi mu nzu yawe. Isanze ngaho umupangayi yavase yaguheranya ahubwo wowe umuzabiki kugira ndakwimura ariko nta mfise ndagushira. Wagwana umva iki. Pula. So, Kali. Nice to meet you bro. Reka ngire icyo ndagusaba. Reka saba abantu baje kuri YouTube, Facebook, bandike Abuze Comedy. Video niho bazisanga niho bambona. Canke ndabatumira
chaque mercredi mu Kamenge muri Chicago bar kuri terminus nizo savari show ukereye ntumbona niho mbandi chaque mercredi kuva 19h30 Chicago bar tuhahurire mu Kamenge kuri 11 Chicago bar ngiye gupanga muri Chicago bar jewe Eri comedy show ubundi rero ngiye kumupanga yo muri Chicago bar. Nice to meet you bro. Hey yo bro.